Хьовсийша, Делан элча вуьйцучу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехамчо, Делан элча вуьйцучу хенахь, оцу АллахӀ Делан халкъах уггар везий, сийлахь волуш волу, оцу АллахӀ Далла оццул дукха везаш хила волуш волу: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ма даккхий гӀиллакхаш ду хьан бохуш, АллахӀ Дала, аса стигланаш, лаьттанаш, ва тӀехь мел долу ма вай кхоьллина волуш волу АллахӀ Дала хьаьстина хила волуш волу элча вуьйцуш, хьенехас цуьнан хьадис охьадалочу хенахь, цуьнга хьаьвсина хила болуш болу нах 1000, 2000 хилча, цхьа ираш хӀума, Дела реза воцу хила долуш долу хӀума, и чукхоьссина хила волуш волчун 100, 200 хьаьжча стаг хилча, бусалба вежарий, вай хӀара мажош йина леларх вай ялсамани чу гӀур дуй те? Я ёлкаш техкина шу леларх шу йоӀарий шу ялсамани чу гӀур дуй те вай? Бобар ди, цхьа жимма схьа дегӀана.